An dráasta gotá hasin do le chunneach a grí té le céaldachin mis Eilean Leòdhais, ach a ha it mór an úne a chur seachad a furach an jiffer gúchanan, dún Ghreumach. Fáilteoirs dún go SpeakGaelic. An sé géan an dáiseach cimid a hánaú chun na Gaelic. Ruggus hágaigh mí an glasú, ha maiar is an Eilean Leòdhais. Mar sin chuaigh mí maiar agus mo héanamhar a bríon Gaelic rí chéile nuair nach roiid a géirí gon tugaigh mí na bhaid a gra. So bha mí a fas gymá féra go caimin in mi sin. Ach chad is min mí a Gaelic gus an Rómí na Síne agus bha mí a siúl an san Eilbheis marrálanach agus chuaigh mí duine bríon dífar cánan, Frangis, Gheramiltis, étaltíach agus a dul étar dífar cánan cúideach. Agus bha mí cho faramatach agus an uair sin, agus rúdbeag bránach cúideach nach rá sin acham, agus an uair sin bhuala fumig mí Gaelic dhéansaigh sgeulachd a ha dhéaram. So thug sin Gaelic dhéansaigh agus thóisiigh mí nuair a bha mí na mólanach an réiding an an sasan le leor agus tape. Bunne dahar don Eilean Leòdhais, décha fémal sa bheith sin gút nuair a bhah fiach in Gaelic dúmsach uch? Bhai fémal, ha caine nuair a bha mí a féachan rí Gaelic a bríon rí maiar nuair a thóisiigh mí agus charáid tolaiste idir leis a bhlás acham agus thuga faclan a gra a ríist agus a ríist agus charáid has tolaiste mar a siimplár bha mí a gra gárstan a ríist agus a ríist. Chhuaisiú a Eilean Leòdhais an 2000 san nui. Cur sanna bheith sin? Ba sin na géirí gun bíag córam ag a chlán dul gan scóil an alapa agus bha sin na géirí cúideach gun bíag córamach a Gaelic dhéansaigh agus a chins go bhfuil maiar san Eilean Leòdhais bha sin is minic nach bíag snóg fuair a chéir Eilean. Agus mar a hachar thuair an duineach am ópar an sa choiste chaistil. Agus décha cúidirach sa bhaid bhí a tócail ar cúid clonniu le Gaelic? Bhai cúidirach gá, ach cynúnaim fumig mí áideach bha acham rídul féin seachad ar tór-nára. Agus bha tór-nára an tóiseach gon Rómí a dhéansaigh Gaelic, bha Gaelic mar canan a bha teramascte, canan nach bechor gut a bhríon nuair a bha mí fá suas in an glasú. An uair sin nuair a chuir mí rám a chlán a chuir go fólam trúvéin na Gaelic, bha mí bha gú na mín a grarúm ó bíú mílig na teansaigh in acha a cha Gaelic hacha. Cheannilism céirsán a chamís mar goréis sin na seorsa rúdan a bha duine a gra nuair a bha maithróg gin gína le chéice agus ha mí dóchas go bhfuil tór na sear in is sér san parentin óga. Agus an ráin na chuideach maithe go raibh sibh a furach an an cóirsnach Gaelic agus go raibh sibh go bdíon go nátarach is téime go bíoh. Bha sin cúidramach a fumig mí gra cúideach godig tú fuarach ar Eilean Leòdhais gun facail Gaelic a chléichtig nó fiús tór Gaelic a chlóintin. So an dóigh bha acham rí Gaelic a lóraigh, agus bha cúidramach gá gun chlóinnig a chlán Gaelic túbh mí na scóla agus túbh mí a chlás. So nuair a chaimí seach an bhela, bhí na fáinach duine an na bútin a bhfuil Gaelic acah, ha mí dhéansaigh Gaelic, ha mí géirí gon chlóin a chlán Gaelic cúideach. Agus gematrík na rá Gaelic ag duine bhaid a gra cysgior, brín mí Gaelic rúh. A sin go intinach agus tíli sin chun na chóirí seo an an núine nach bhí fata. Ha mé tálachte a rá go bhfuil ar nui dún Ghreumach i dheis cóilbhring. Agus dún sé cuspa nach gabhacheach na go hafan ar géin an sa frógram seo i gra híte. Cún je háis go héin iad uí a gáil as a hús? Háisich mé héin 4 uí a gáil an sa hús nuair a bha mí na mólanach an an réiding an an sasan agus bha mí dún a PhD an an roiinn eolas híte agus bha tór Dúna duine bheith cúpar an roiinn seo eolach ar a tharchaigh
na graithíte agus roinnsaigh an cúspar seo, so háilsigh mí a gcinsaigh décho Ghreumach a bhaid, agus an uair sin raibh mí dá bhliaina an Canada, bha mí cópar an Canada an urrainn athraigh na graithíte ag Environment Canada. Agus in éis sin bicin cúideach bin a ránsaigh go réinniu as an Eilbheis. Bha mí 7 bliana a fuarach an Béarn an san Eilbheis, agus a déanamh roinnsaigh ag Aoigh Béarn, agus sé déitach úsce an cúspar a bhacam, so bha mí a coid déitach úsce agus cimar a haid a gathraigh tron bliana agus bhú bliana go bliana agus nuair a hánáimisear a fastnas teoa, bhí an úsce barach úsce a déitach agus tha sin a gúbhraigh go bí tor a bharach déitach úsce san ár a stairigh na hainn sa gabhraigh. So gidig an graithíte a gathraigh nas luia na ha dúil acin ma ha déitach úsce a dóla méid cúideach. Sin go insineach, agus a bhfuil a ferachcin go bhfuil dúine na smáchail is a lá hawn, agus tócha bhfuil tuigse a bharach gachcha me bhuaid athraigh na graithíte na bheith socha achcha ag an am sin. Ha mí sminicha go bhfuil iad go má móchail inis go bhfuil an graithíte a gathraigh agus go fimig sin rudagan a dhéanamh me dhéan ach an laibh éile ha mí sminicha go bhfuil tordúine a farachgan gun cuach chaníl físacha dé bechorgaibh déanamh me dhéan na bechsa bechor na rialtasan a déanamh tor a bharach bechoríad a déalaigh ag rís an cúspar seo mar an roiid a déalaigh ag le COVID, mar suaigh éigenach. Agus a falla bhagráichin na graithíte bíú a scríomh cúideach? Bí mí a scríomh georach an cloine sa Gaelic, so ha a hiad geor cloine acham díirich sin amach an cóigrach, agus ha séchte 4 tachartas nuair a glúis sin bhó Béarn an san Eilbheis a stórna bhaid, chai an catachan cail bicin teachan in is déisian, agus bhaid cail san daflíana, agus rain sin thula galóraigh a charó scéalaír, agus nach cé ríist an sa gearra cruúia is dé daflíana. So bha torcíisina achan, dé hachar ga, catcha deaché, so scríb mí an jór gus na céistin seo a rigarst bhú bohalig a chat. Stalm sin go mór, agus mar scríomhíthe féimi go bhfuil beartas apairstin agus achlanachid is a Gaelic, go bhfuil fearseach féarán a chóirsisrút agus croson. Is stillam an appairst mar bhíal gréidseil, a chins go bhfuil mé a cópar le Clonóg bhó is neonaí go trí, agus dhéansaigh mí an appairst seo bhó an téalis a bhfuil mé a cópar, agus caiimar an bíachlainn an cónaí glúisid, haid anáisiil, agus bí ise a grá go bhfuil a chlainn mar bhíal gréidseil. Well, dún taplet go mór san sin a chéiliúin is seo ag SpeakGaelic agus ar san bicin on sigéin mit a bheithe.